Gambuam Zotate zingpha sunpha tapa tawh a khutsan hia ing. A sawm le khatna India kumpipa hi Abdul Kalam in bang na gen hiam cih leh, lainatna haw in pilna i pia, pilna in mihing kikhelsia thei na ci hi. Khangno khat lainatna tawh kituah leh tua lainatna tungtuang dah ding dah lo ding, lungkia ding lungkia lo ding cih pen ama i a teel ding a khensia thei lai thu ahi hi. Mi a tamzaw in hih bang ngaihsut hi cih leh, lungkhamna i tuah leh i lungkhamna bangah i op ding, lainatna i tuah in i lainat dungzui a i hinkhua nite i sutsiat leh, aw, tampen leitung ngaihna khat hi ci bangah i kingaihsut kha thei hi. Tua zia in tamtengah limtak ngaihsut kei leh i sep i bawlnate ah i tangcing zo nai lo satnate zia in lungkhamna lungneuna cua pen mi osian a tawmtam a i khukha ding thu pen ahi a, tua i lungkham i lainatna tungtuang dah ding kilawm kilawm lo, i lungkiat ding kilawm kilawm lo mah ci khensanna in mihing khat le khat a tung ding dinmun kilamdang sa mahmah hi. Bang hia cih leh a lungkiat huai hun khat cih pen mi osian hinkhua hun khat ahi cih leh hun khat teitei ah a khukha ding ahi a, tua a lungkiat huai dinmun i tuah ciang zong i sep i bawl kimnate a siam suso le a siam suso lo gamtatna in ni khat ni ciangin ei kilamdang sa mahmah ding hi. Tua zia in i khukha lainatnate ah sinna nei in ei le ei kikhelna i bawl ding thupi hi ci-in kan video tawmno tawh hawmsanna nei nuam ing. Lungdam. Ka nam khantona ding ka sep thei khamkham sem va.